Oboitongo. Naki mwakoranete na tata omino ekero moumanete? Tata omanyete ntoigwa ntochieti koigwana nere ase eng'encho ekero nachete nachete na ekindi na obororo obonge. Omanyete ekero aro kwarorire ng'a aro omogaka oroche inche na oyoye, inki tindi mo motois tindi isaboria motemo ao, inki gekogera aye ngonkorera aria onsi pi? Natakire atoreng'anane rinde na oboremo. Ngwamusa- Neba neba na omokogoti ng'a oboremo boreng'anane, omomura omonene. Ngwamosabete amabera? Timosabete mabera Ah, aro. bono gwakorire egento kia maana. Mabera aro timosabete. Akwo oboremo naende okomotebi akwate obo. Abaare ekero namomaneti, naende ekero ninche naroche ching'irane chiabete, nagete nkarigire nkaronyora ng'a nagoseire omogaka oyo. Okamogosera? Eeh. Siniaki yako okomosaba oborimo na okomogosera? Omanyete tinchieti na nia ngiya, nimorangereti nkamotebia ninchu, torigererie ingo tobwate ng'a ekobwatia orobe gochakera ase kwane gochakerete mpaka ase gokorete. Aro bono naende ke riberera riria omanyete obororo noroche nonye naye, tinchieti koria esoni ng'a yaya oyo nagoseire tata, imosabe amaabera. Okamosaba? Timosabeti. Tiga ndakoborie, ngwatomete ribu rirube oche konyorwa ense eye? Inki tintometi? Okay, alafu amabera naye ki otagete togende kosaba bono? Omanyete bono. Gose tokuomba Oyo msamaha. oyo ntata nere ong- ne- ne- nere ogerete nkweyana, nere Ekio ogerete ngokobori nda. na abaiso, ngwamotomerete rirube notagete gotoka ense eye? Timotomereti aye Alafu, rirube. alafu, bono inki ogochi otagete gwekora bono omuya otagete gochi gosaba amabere? Inche nyancha amabi naro ntatake. Ntagani, Hakuna msamaha unaomba hapo. Hiyo ni haki yako, eyio ne haki yao. Gose mokaye arwete igoro aye ogatoka nsa. Kai, nyomba ere ndaigorwa. Kai, Nyamusi tacheti aa? Aye Nyamusi! Nyamusi! Kai. Ah, omong'ina oyo. Inki inki ogokora mwa omwana? Kei tata. E- egwasereti omo- omokamomura oyo, notagete koira amaga bono? Bono omogaka oyo iga yaani kerengererio kia nyamusi nkiane korwa motwe oo. Eh, tiga ndakoborie. Igo bono buna kwaigora igaa, nebi namarangeti kwaretire ma? Tari amarangeti. Inki rende gwacha gokora mwa omwana Gokora gote- kwamoseretie okabeka ekeburi? Nkabeka ekeburi, ekero nabegete ekeburi, chi ebichuchu bia mokaya chingoko chiaye nchiri imaa, nare gocha ndore ng'a ende yaturagiri. Omogaka oyo. Igo bono ekwaroche chingoko nachio otagete go- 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 gotuga ribaga ogotuga om- om- omwana ache atobekere arete abachokoro igaa. Karatiga ndarakoborie, yaani ng'a aye ekerengererio kiao ng'a nyamusi okobo nonya na erituko erimo kwana koboka nondangerie ng'a aye omong'ina ominto nongombie okongombi bwoka. Nong'ete omorembe ngokogombia ngokogombia buna gento ki bono? Iga nekeene ng'a tinkoeti morembe, iga nkwana kweba nyamusi, inki bono nyamusi inki, inki nyamusi agagokorerete eke ekiya, inche ntaroche, kaye ngwakerora, gose aye ogakerora, bono okona korotota nyamusi, tobori ng'a nobori ng'a nore nogoetana kwana goetanana buna rero chinyomba chikobunwa, orore ng'a omwana oyo naki ere. Ng'ai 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 ande, gose nare goeta iga ndore gose enyomba eye yabunirwe, manye konyora omorango oyo gwasia enkoro yane yachire ng'a aa omwana oiranire. Manye konyora naye ogosioka korwa gose bono Eh, eh, aye aye nogoeta ogoeta iga, kwana gocha nonya na okoigora oigore, orore nore engoko echi chirarerete ng'a ende nere yakubeti magena, ende nere yaturageti, igo bono aye ogopatire oria iga goeta goeta, nkware togoimoki nonye na rituko erimo ekebunguo oigore ng'a omwana oo rende, Eh, eh. mwanyamusi oyio otagete nyamusi oyio. Omonto nabo naroche nabo oranyire buya na omwana oyio. Inche ro naba omokungu naba mbatata obwate nabo nkoba oyokane bore obogima bwane bore obuya. Sawa, ndoche ng'a mbuya koeresa, bono omonto omochando ore ng'a nii oyonde naro. Oywo onde tabwati mochando nagotebia tore ng'a understand. Okay, abwo bono mbuya ngoeta koeresa. Bono aye egento nangogotebia, orang'a ribaga kwanza, ndaebanga. Mpaka riria bono, nabo nkobaya. Inche nkorigia timbori enamba yao, ngeete obarua obo. Gaki amang'ana amange ntanyare kogotebia, lakini nonya nabo ko understand macha kogechigwa kong'anya gocha seino kobera oo. Chichallenge ne chinyinge chiarenge. Nabo ogontebia nabo gokuna kuna igo manyereri. Amang'ana ayio ningotebia bono. Sasa ekero abana babere abakong'u. Ningotebe, naende amang'ana amakong'u mpaka achete kogera nkarua ngachaka. Igo Inche narora ng'a aye nabo ore amasiga onkonye. Omanyete nintaragera, nintakogera kore obogima bwane bore buya. Igo gotokonyana nkobeke mwane gose to Ande onsi aria, ande onsi bora tobe tomenyete naye. Sawa. Naki oroche? Bono ndose ng'a mpaka echikombe ere akong'u mpaka echikombe ere egetiro ase eng'encho, omanyete keri egento giacha mobasokano tu. Ekero omanyete nagotebirie igo, nindoche. Bokong'u mboiyo iga abwo. Okay, tiga naende naende ng'ake esabu, ndore ng'a ng'aki amang'ana aya buna buna kwanyantebirie iga, nagokoa richibu. Ase obuya nimbwate enamba yago. Nonyebwate inche ninkoganyete, lakini toiregeka mono rende. Ase ng'a mbuya okoeresa, yaani ng'isaranse kabisa ndengereri, manya gocha gokora ekio gocha gogotebia. Sawa. Mosiko ningete ng'a ntonyarana tu togosara gosara iga, torore ng'a naki. Abwo aro gwakwanire naye gwakwanire bobe. Naki gocha iga, manya korora ng'a naki, manya korora ng'a naki. Sawa. Oigwete eki nkogotebia? Ntebi. Eh? Ng'igwete namatano abere. Korabwate aya nkogotebia, nonyigwete? Nkoigwete, nkoigwete. Tokwenda mpaka seito. Ntebie mama ang'e oboremo bwane. Lakini ntagete nkoborie nyanchama, ng'a ntagete bono goikera iga ase gwantebirie ng'a ninkoigwete, ninkoigwete kabisa. Nki otagete nkokorere pi, oo naye bono omanye ng'a naye ekemanyererio obwanchani mbore ororo, okore buna kware ebirengererio biago biarenge. Aye korabwate eki nkogotebia, Bono nabo okay, nkoisaneka otagete nigo. ntenge, ntenge. Aa, karatiga, toratenga kongoki bono iga. Eh? Inche omanyete bono iga kende gionsi keria ogokwana gochakera bono iga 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 iga, makora. Omanyete aye nomwanchi one. Aye nkwanchete baba yaani nko yaani ai, Ntaete bono ai. koiraneria tata omino, Eh? omotai koruroche mpaka parara igoro korwa ai. Koruroche mpaka parara igoro. Ate ikwo, naende naye ogotang'ana gochora. Maiga bono ere nengoko yatagete kobeka rigo. Kwarorire bono? Kwarorire echikobekera gose nisiko gose ng'ai, totageti komanya aye omogaka oyo ng'a omong'ina oyo buna are iga iga, na gochi na naretete amagenderero. Inche iga ende ekiya ndiyo nkorenderete omochie oyo. Eh, engoko eyio bono yagosokirie iga abwo, totageti gonchera nonya Eh, eh. onyerore. Tiga konya gonkwanera igoro ye chingoko. Oigwete buya bono enkoro yaye egoaka bo egoitita buya ng'a bono nyamusi taiyo. Ng'a nari orache Omogaka oyo totarendereti mokaye oyio, totamorendereti ebinto enyomba yaye. Aye toigweti nekurura eye yachire ebinto amatoke akoirwa kera egento, chingoko oboibi bwabeire, totageti koigwa eki kero ki, nyamusi orengerere. Ase eng'encho inche ntari gosoa ama. Omogaka oyo, rero bono tiga ngotebi iga, okorugera ndoche oko ngokorugera, totageti gokorora pi buna omong'ina oyo nkondoseria are endagera, omong'ina oyo nagerete omochie one ororekanete buya. Karatiga, okorugera oyio na omosaara okong'akana. Tiga nyamusi bono abe ogokorugera aye. Eke nakio. Aiche acha koba ogokoruera. Ero bono. Naende tiga bono onde aragotebie, kwamanyire na omoka mokogoti ere, ochire maate iga. Eh, eh, moka moka mokogoti. Eh. Ing'aki okore kwana? Toigweti rende bono? Moka mokogoti ochire. Karatiga ndakoborie, nki eke kegendererete aa bono? Ebinto mbire mokare gokora aye, ndoche bono gwachakire kong'usa moka mokogo gose moka mokogo gose mokogoti oyio, noinyorete. Toramanya. Omanyete buna okonya gotara-tara chi chi chichumia kiang'o mama kwa mama tindakonyora. Noinyorete ng'a nomanyete ng'a na mo moisia oyo, nandangeretie gochia mogondo aria inche nkabuga ng'a nkende agontebia, amanye kon ndogosana, onye ndiria abwate omoroka anga ang'itete. Agoite. Yaani anache pi, ing'a ng'a oboremo ntwaroseti buya, ng'a tokaete mokaye oboremo korwa ense engima, ere tokamoa akaginga. Bono rende oroche omogaka ominto, na gochia onye ntacha gocha mwa mokaye one iga iga, nacha korora ng'a maiga chingoko nchitagete bono kona gosigasega chibeke amagena, anga ngwacha anga nacha komanya eng'ana eyio. Bono ngotebe nore goita, ngoteng'eki okare. Ngoteng'eki ngakare.